Төрүөхпүттэн доруобай киһи эмискэ били хуллан хааламмын улахан туох буола диэтэ. Уже ыныр көрүнэ постоянно толкуйга сылдьар этим. Нар биир балтараа ороҥҥо сытан данне. Ханыыр этим. Мин киһиэхэ олох биирдэ бэриллэр дьэ. Ону ыллаанна мин сүүрүк көтөһдүү киһи хайдах манна сытыахпын диэн мин инни хоту барыахтаахпын диэн доруобуй дьон алтыһан бииргэ сылдьабын. Хас биирдии күнү үрдээн сыаналыыр. Доруобай маннык сүүрэ сылдьан сыаналыыр. Ол иһиттэн маннык ыараханнар олоҕо биһээт били наоборот били ыараханны туораатаҕына кини мин били мин тыыннаахпын, мин доруобайбын, өссө даҕаны сылдьар кыахтаахпын диэн бэйэтигэр уонна тулалыыр дьонугар дакаастыы сатыыр күн аайы. Бу холобура доруобай да дьоннор хатаабаттарын киин оҥорон Ону өҕө көрөбүн холобура. Холобура мин сүрэҕэлдьээн сытан хаалаалыахпын киһим уже сырда хитте алтаа туран сүүрэ сылдьан уже тугу эрэ дьыала ситиһэн кэлбит буолар. Күүстээх санаа наада диэхин киһиэхэ. Күүстээх санаалаах буоллаххына киһи барытын кыайар эбит. Иккиэн дьэ Васялыын күн аайы кэлэн убайбытын сааттан олорор этибит. Ону Вася ол сылдьан мин били оҕобун таҥнары турдах, убайым таҥнары турдахпына кэлэн баспытааталга эппит. Миигин баһаалыста дьесаакка ылыаххыт дуо диэн. Сөп, онно баспытааталлар үөрүүгэ буолтара. Дьэ бу алдьархайдаах туох аналаах киһи кэллэ олох боппуруоһу конкретно ыйытта диэннэр. Ону биһиэхэ манна ордук орон суох ээ диэбит. Аны онто мин убайбын кытта хоонньоон атым буолла, ону мин мэлиттиэм суоҕа диэбит. Инньэ гынан кинини ол кэнниттэн дьэ сүүрэннэ-көтүннэ баспытааталлар дьэ оҕо таһынан ылбыттара. Онон кини итирдик кыра эрдэҕиттэн бэйэтин иннин итирдик бэйэтэ быһааран этэ. Үлэҕэ хайаан да бүтэрэн баран Оро оҕо били саһааны сылдьаннар ити убайааҕын оҕолор кэлэхтэр арыдьыйан чаасын оҥоруохха оһоххутун диэн бараалалар ох баасыны оонньуулларын көрөр дьон олох бүтэрэн баран биирдэ оонньуу барар этэ ылсыбыт тугун бүтэ сатыыр этэ. Банки булук баҕана эбит. Аҕам буллаана банкир табаарыстаах Антон билин баар, антон билин аты иһигүлүлүр. Ол күн билин миэхэ инник дииллэр этэ. Баан үлэһитэ улахан элбэх хаччылаах улахан диэбиттэрэ, баан үлэһитэ улахан массыыналаах, дьиэлээх улахан диэннэр наар этэллэр этэ. Онно улахан дьэ физмат класска киирээһин буолла. Дьэ онно олох өйбүнэн хайаан туттарсан киирдим. Күһүн үөрэнэ кэллибит дьэ хүббэттэн такка оҕо баар хүббэ алта дьэ сыыйыы буо уолан киирэн баралар. Аны улаана мин оччолорго аһары мэлик буоламмын поведениебыттан үүрэ хааллым. Үүрэн кэстэ. Онтон улаана хайдах эрэ били уже онно ол сыалбар даласпат буолан хаалбытым. Хайдах эрэ били туохпун били суолба хабан бүспүттэр дии курдук санаабытым. Таах сүүрэн-көтөн оройунан көрбүт уолаата буолла. Кыргыттары баттахтыы сылдьар, уолаттары этэргэ дылы эмиэ тоҥсуйталыы сылдьар. Ону тоҕо дьахада киитий. Онтон чэ кыра-кыралаан оннук билсэн, көрсөн, оттон биир кылааска киирэн киһибин кытта олох алтыһа хааллыбыт. Хомойо саныыгын да ол баҕа санаам туолбатаҕыттан. Дигини наһаа оннук киһи кэннир билин кэпсимэппин билин Баар мин ол икки чааһынан бу туолла баар олох атын олохтоох буолан дьаллай. Онус кылааска сылдьан. Ол кэнтэн оҕолору туризмҥа илдьии сатыы хаамтаран оскуола оҕолоругар ону кини улахан кылаастан кини уонна биир учуутал руководитель бассыбыта. Кэнтикынан иланканан иланканан тиитарынан инник хатыы сылдьаннар отчуттарга көмөлөһөн игин диэн туристическай поход диэн буолар буолаа дии. Онно хонугунан неделя курдугунан барбыттара. Аны хаста ону дьэ барбыттара. Ол дьон ол онтон улаханнык тымныйан кэлбитэ. Ол онтон хаалабыт. Онтон тымныйан кэлбитэ онно улаханнык олох мин өссө көрөн бараммын ол хараҕа кып-кыһыл киэнэ маннык этон скорая оҥорбута онно дьэммит балаһа көрдөрбүппүт онно туох диэн конъюнктивит туу дии санаабытым онтон баллаҕана били тымныйыттан сыыстаран баран иһэн туохтан ити поликлиникаттан ол сытар балаһаҕа сыт балаһа киирин диэбиттэрэ балаһа терапевка итэ тиийбэккэ эбитэрэ уолум хараҕынан көрбөт буолаабыта мама мин тугу да көрбөт буолан хабыс хараҥа буолла диэбитэ Сразу куоракка глазнойга ыыппыттара. Онно киирэн үс ый ытан ити били хараҕын көрөр хайаатар били буо беремик киирэн хараҕын туохтаахта оннук улаханнык олох тымныйан сыыстаран кэлбит. Оттон оҕо-оҕо курдук онно похуокка сылдьан баар тымныы уу испиттэрэ буолуо кылаас пай хайын это ол хайын улаханнык онтон тымныйбыт этэ. Наар били хараҕын быыһыыр туохха түспүттэр. Мин билиҥҥи мин бэйэм билин бэйэм ийэбин этэн сөп. Наар хараҕын быыһыыр диэн көр били хараҕын хайы-хайын диэн ону үс ыйы быһа куоракка ыппыт кэмигэр били ол холобура бактерия киирбит да буоллаҕына ол сиэҕи сыртаҕа дии үс ый быһа. Олор барытын тэҥҥэ эмтээбэтэх буолуохтара дии. Онон аан бастаан хараҕын үрдүгэр түспүттэр, оттон ол кэнниттэн кэлэн уже сустаабын диэн эмтээн киирэн барбыттара. Онтон ол онтукабыт ити олохсуйан Арааһынай саха эмчиттэрин ити туох эмчиттэрэ барытын хайыһатаатыбыт. Барыты көрдөрөн хайыһатаатыбыт. Но уже олохсуйан хаалла кыайбатылар. Ону билиэнтэн кини ол ыарытын ити ынырыктаах ыарыы дигинэ позвоночник хайааһына били позвоночнига таххан иһэр. Онтуката аллараттан үөһэ таххан иһэр. Ол ынырыктаах ыарыы. Хаамай ыарахан түгэннэргин игин бу ааһаргар игин туох эйиэхэ тирэх буолбутай? Тоннук түгэннэр бааллар этэ. Бу спат инди хайп дии курдук. Мин олох оскуола дахыттан төрүөхпүттэн доруобай киһи эмискэ били хуллан хааламмын улахан туох буола диэтэ. Уже ыныр көр наар постоянно толкуйга сылдьар этим. Нар биир балтараа ороҥҥо хатан дамне. Онтон ол били народнай эмчиттэринэн сылдьаммын атахпар турунтун Хаамай кэккэ докторум, докторум буолла. Уонна ийэм. Ийэм бастакы уочарат. Ийэм наар курут баар буолан, наар кини кэлэн иннүө кэнниэ түһэн кини миин өһөбүл тэкэллэм дии. То уонна бэйэм буллаана ханыыр этим. Мин киһиэхэ олох биирдэ бэриллэр диэн. Ону буллаана мин сүүрэ-көтө сылдьыбыт киһи хайдах манна кытыахпын диэн мин иннин хоту барыахтаахпын диэн бу доруобуй дьону кытта алтыһан бииргэ сылдьабын хаалсыбакка. Ол булт буоллун, бу молодежная организация өттүгэр слеттар буолуннар бартыр бассан иһэр. Бартыр төһө бу километр баша километр хаамабыт иин диэн саҥа ху имми бассабын дии дии барабын. Ыйдан тыаҕа сытар этим. Онно кырдьаммын бу айылҕаны кытта сибээстээн хайыыбын күүс ылабын дии саныахха. Айылҕаттан Дигинэ хас биирдии ыарыы били маннык бэргиир диэ. Били бэргээтэ ки бэргиир хайыыр диэн. Ол булан барыта киһи ханаатыттан тутулуктаах. Киһи ханааты мин ыйдыбын, миэ маттыым өйдер инне оҥорбоппун диир таана хаанна табыллыаҕын. Онну булан кини наоборот мин маттыам өйдүбэт, мин онну оҥоруохтаахпын диэн баран оннук далаартаана кини туох быдан үтүөрэр киһи. Күстээх аналаах буолахына үтүөлээн. Баалар, например, олох били били ханаатым мөлтөх киһи диэбиккэ били арыгы буолан хаалбыттар, хайаан хаалбыттар иин. Кини, например, инник подай тоҕо эрэ төһө да ыалдьар да буолла, хайыыр да буолла, киһи хамсаннааны олорор эбит. Хамсамматаххына олох сыана халыйамман баһасында суох буолан хаалан диэбит курдук. Төһөнөн киһи хамсыыр, оччону уһун үйэлээх буолар. Мин эмиэ бэйэм кинини көрөр буолан кини үллүүр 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 мин эмиэ оннук үтүксүөмүн диэки курдук түннүр күнүстэ үллүүм кини таксилыыр иин этесе ити үллүүр оны хаснар таксилыыр өсө хаснар үллүү тахар оны киһи физически туох киһиэхэ хылаалаах буолар эбит да ону кини баар хылаалааҕа буолан ол били хылайбакка туохтуур аньаха били баар болохха тугу эрэ элбэх оҥоро сатаан били хатаарыынньахха генера буолар. Эппит тылыгар курутун турар постоянно. Бу этте дааны холобура туох эмэ мэһэйдэр им баар буолаллар дии. Холобура эппит тылгар мэһэйдиир ол бу ситуациялар. Онно иһин биир туох да буолбутун иһин хайыыр. Олох эппитим бүттэ оҥоробун диир. Барабын, барабын бүттэ. Туох да мэһэйдээк киниэхэ. Бары өттүнэн маннык түмэр, хайыыр, активнай барыбытын мунньан онно-манна барыахха кэлиэххэйин чөл олоҕунан диир курдук. Аргы испэт, табахтаабат. Үчүгэйгэ тардаһатыыра. Антяха бэйэтэ били баҕатынан ынырыктаах ыарыыны тулуйан олох баҕатынан мин Холоро миэхэ Вася тохтаа инньэн һылайбыккын аҕай утуй иин барыма иин диэтэхпинэ суох мама мин сытан хааллахпына сытан хаалым мин барыахпын наһаа оннук гынан оннук олох өсөһөн туран итинник сылдьан үлэлиир. Эйигин аһанар эгин түгэннэр баар буолар буоллаҕа дии. Ону аһаналларын иин тохтуһан. Аһаналларын хайааппын. Ылыммаккын. Аннакка киһи хала э олан ха кырдьык тонну киһибитин не куда ханаги. Мен обычно мин на ханнар бараан ха не тохто инни гынма ини хаяма ди даха нар мөгүм не yemen ди. Мин эр киһим бытты ди мин оҥорохтаахпын ди. Тубихи Василын студент кэмититтэн билсэбит. Иккиэн педагогическай колледжы бүтэриппит Гоголев аатынан. Оннотон хандар активистар эмиэ быстарга сылдьыбыппыт. Мин былаана начальник класс учууталыгар үөрэммитим, кини былаан социальный педагог быһыытынан. Аны хадарытын биир түмсүүгэ бары маннык лидердар диэмитим мунньустан көрсөр этибит. Ол хааттан билсибитим мин кинини кытта. Аты уону ол кэмиттэ кэлэмин манна бу Хаҥалас улууһугар үлэлии кэллэҕим дии. Онно кэлбитим бу Васим хаам сылдьар эбит арай. Көрбүт хайа бииргэ үөрэммиппит дии. Колледжка диибин. Ээ хайа манна кэллиҥ да үлэлии кэллиҥ да. Ээ лидеринэн үлэлии кэллим диэн билсибиппит, көрсүбүппүт. Ону дьэти үөрэҕэр үөрэнэ сылдьан холобура госэкзаменыгар массажист кэпсэтэн массажист тетя массажтыыр. Ол кэнниттэн баран уруогар бэлэмнэнэр, онтон экзаменын туттарар, онтон эмиэ массажтанар. Оннук гына сылдьан олох бүтэриэхтээхпин диэн ити үөрэҕин бүтэрбитэ. Уонна ол кэмҥэ куоракка убайым баар буолан онно олорон оннук же туохтан эмтэнэ-эмтэнэ үөрэнэн үөрэҕин бүтэрдэ. Василий Егорович биһиги филиалбытыгар филиал арыллыбыт күнүттэн бастакы күннэртэн үлэтин саҕалаан киирэн барбыта. Кини биһиэхэ психолог быһыытынан үлэлиир. Үлэтигэр сүрдээх эппиэтинэстээх сыһыаннаах, бэйэтин инициативалаах уонна киһи саамай халайааччы киһи быһыытынан саамай киһи сөбүлүүрэ кэрэхсиир диэн үлэтигэр бэриниилээх уонна баҕалаах үлэһит. Сөп киһи баҕаран үлэлиир киһи үлэтэ уже таһаарыылаах буолар, сөбүлүүр үлэтэ дьарыктанара. Олус элбэх үөрэх тэрээһиннэригэр курстарга, семинардар чаастатык ыыталлар, үөрэтээһин барар. Ол курстарга биир даҕаны көтүппэккэ Ончу быһыгыммакка түргэн үгэрдэ хомун охсон баран үөрэнэр, үөрэнэрин хөбүлүүр. Ол курдук холобура российскай уровеннардаах элбэх мичмяннар кытынна. Оны таһынан республикаттан талыллан уонча эдэр ыччаты модератор диэн үөрэххэ үөрэттэрэ министерство ыччат министерствотын иһинэн ол онно үөрэнэн сертификаттаах иннээх анан тергалы биһиги быыспытыгар бу Россияттан Россия уровенигар тахсыбыт уровеннааҕыҥа үөрэммит тахсыбыт күүстэ элбэх халыҥ билиилээх ыччаттартан биирдэстэрэ буолар. Киниэхэ бу эдэр эдэр ыччат чэпчэкитик кэлэр киниэхэ түгэнник арыллар уонна именно бу коллективпытыгар киһи баар эмиэ үчүгэй холобура уол оҕо дьахтарга мээнэ проблематын кэпсиэн баҕарбат арый куттанар толлор мэһэйдэтэр буолуон сөп. Ол иһин Вася баар буолан дьэ эр дьоннор уолаттар киниэхэ чэпчэкитик сылбахата кэлэллэр уонна түргэнник арылланнар проблемаларын баһаарынарыгар көмөлөһүннэрэллэр. Активнай, санаата хаһан да түспэт, сыаллаах-соруктаах киһи. Уонна куруук киһиэхэ өйөбүл буола сылдьар. Бу холобура эдэр киһиэхэ син биир туох эрэ ыарахаттар кэлэллэр диэ. Ону кини бэйэтэ эмиэ эдэр киһи быһыытынан биһини өйдөөн куруук сүбэлиир-амалыыр. Сүрдээх дьэ бэһиэлэй киһи, олус бэһиэлэй. Үлэбитигэр хороҕор били үлэ быыһыгар үлэ да үлэ буккуллан хаалбыт диye курдук загружаемся работой ол кэмҥэ кини дьэ шуткалаан хайаан үөрэн-көтөн биһитини үөрдэр онно кини киһи көрө-көрө куруук үөрэр мин хаһан да холобура наһаннык кыыһыра хайыы сылдьарын көрбөтөҕүм онно холобура туора куһаан тун куһаан болуоду туора хомолтолоох түгэн була иһин биир куруук санаатын түһэрбэт вперед и вперед бара турар дии Наһаа ыраас санаалаах киһи диэн көрөбүн мин Васяны. Ону ыраас санаалаах киһиэхэ дьон тардыһар. Онон буллаан олох хара манныгыттан бисиэппиттэн этэбин дьону наһаа тардар уол диэммин. Итинник дьоҥҥо дьон тардыһар. Кырдьаҕас буоллун, эдэр буоллун, эдэр уолаттар олох манна субуллан олороллор Васяҕа. Маннык олох ханньалык бириэмэтэ уох аастаҕына олох ыныртык үбүлүн то мероприятие тэрийитэ инде кудук буллаана дьэ түүннэри ответственность буллаа дьэ уонна инне хайаңы булаандааңын ол оннук промежуток маннык Аастаҕына олох ыныртык кэнники олох һуу мин оҕордум диэҥҥин сыаналанаҕын. Ол ыарыытын умнаары, проблемалааҕын умнаары, дьэ үлэтигэр активнай олоҕугар дьэ умса түһэр. Уонна бэйэтэ дедер хытынан кэбисте арда этебит Вася ыалдьаары гыммыккын быһылаах сынньан тохтуу түс барыма айаннаама эгинетэхпинэ суох билин сыттахпына букатын ыалдьан хаалыам олох барабын диэн баран олох били өсөһөн да туран барар кэлэр общественный үлэҕэ сүрдээҕин элбэххэ кыттар ол курдук Айкут театрга артыыстыыр идэлэн сылдьыбыта. Онно сүрдээҕин били көрбүттэрэ буолуо абааһы геройун толорон олоҥхо сүрүн тугар аллаха сөп түбэһиннэрэн ииннээн сүрдээхтэн үчүгэй артыыстаан турардаах. Таагону таһынан кини буллаҕына ыччат парламенын Ил Түмэн ыччатын парламенын чилиэнэ буолар. Ол этинэн эмиэ үрдээҕин элбэхтик активнайдык үлэлиир. Сотору-сотору чэһин командировкаланан эмиэ республиканнан сылдьаллар, куоракка киирэн парламент мунньахтарыгар кыттар. Ну, сокуон оҥорорго законодательный органҥа үлэлэһэр буоллаҕа дии. Бииргэ бу кэргэммин кытта эмиэ улууска ыччат лидерин үлэлиир тахпытына Васябыт как всегда тукуруутун бастакыннан ыҥырыллан, бастакыннан кэлэн баран, бастакыннан быһаарсан, бэйэтин кытта тэҥҥэ үчүгэй баатыгай дэмнээхтик үлэлээбитэ. Кини бэйэтэ эрэ буолбакка эрэ бэйэтин кэнниттэн батыһыннарар, ну лидер буолар буоллаҕа дии. Үрдээх элбэх ыччаты, уолаттары хамсатар хамсатар игинниир. Это ол үлэтин түмүгүнэн кини 2009 сыллаахха уже бу филиалбыт бастыгы арыллыбыт сылыгар ыччат сылын түмүгүнэн отличник министерства молодежи Молодежной политики диэн уже знактаах. Сөп. Онлан көрдөхөнө холбор кини сааһыгар, эдэр сааһыгар инник знакка тиксибит ыччат улаҕаях буолуохтаах. Ыччаттар ити лыжный десаҥҥа инона хайда хайыһардын диэтэ хуох мама мин хайаан да барыахпын наада диэн сонда кырата хайыһар тэппитиин этэ. Лыжный десанынан сылдьан иин ити олох ынырыктык ис дууһатыттан үлэлии сатыыр. Онтон холор доруобуйалаах буолар өссө олох үлэлиэҕэ эбиттаан киэһэтин, конечно, олох охтон хаалар. Ити билиҥҥэҥэ ылы обезболивающайна сылдьар. Сарсыарда киэһэ обезболивающай иһэр. Ол тугунан ити хамсанар сылдьар. Арыт олох күүскэ ыарыйдаан отон, конечно, сытынар. Ол да буолар хим биир олох олох бүгүн ол мунньах буолар диир, онно химиргэ дьиэ оннук барааччы. Бу бэйэтэ туохха барытыгар көхтөөх киһинигэр суол барыта арыллан иһэр курдук да? Хоох бээн арыйбылан. Атаха. Манык арыйын арыллан иһэр курдук дии. Били хобу сылгын тураран, оны хетистехин өсө хыл келер. Аны глобально бота мин ол хылга тиехтаахпын, онну хайба, оны кынахтаахпын диэн боллахын өттүн. Тух бар минустарын аахтахын өттүн киһи олар алыр була. Улин нара кратко тухтар краткосрочный дии. Кырыһылар турар турар иннин диэки баран иһэҕин дии. Хантана пошагово. Онну хаҕылыка хаҕалаатахха киһи ситиэн хиннебит. Уонна бу эр киһи буоламмын экстремал сөбүлүүбүн. Элбэх экстримҥэ тыаҕа дьэ экстреманга түһэ диибин. Никитин Ваня диэн одноклассник бар. Кинини кытта тыаҕа Алдан улууһугар туохтуу ордук сааһыы кустуу. Онно бараммын ол тыатааҕы НТВХ диэн Высоцкай ырыата бар дии. Если вдруг оказался вдруг диэн. Ол оннук курдаһанаабытым киһибэр эрэнэ. Бу тыатааҕы бу сылдьар, билин кэллээнэ дьэ хайдах бу киһим куотар дуу, хайыыр дуу диэми кини эрэнэ. Кини буллаана кэнники кэсэппит кини эмиэ оннук саныылыбыт. Били бастакы экстремальный случай буппулаа били доҕор диэн. Тыаҕа бу вообще представление үрэх буллаа дии. Вообще туох да хибээсте туох да хуох кире. Онно улан ол көссөн баран а ким куона хаамыты булар эһэ кэллээн өттүн эми эми оннуктаах булла. Дьэ онно ынырык элбэх муси бу болар тэхайыр. Дьону та этэҥҥэ иһин аасуда. Онтон ол тоҕобун этэр булан кэнники. Э онно олоробун этэр булан Ваня. Куоттахпына даҕаны биир да улахан мас суох диэн дии. Киим эргиэн көрөр тулат үрэххэ олорбохтум. Кыдьык даҕаны диир. Куотан да уже туох. Билин Кэллээнэ диэн бэйэбит куттаабатахпыт саас буолла дии. Саһан хаалмаһыппыт. Онтон уже инникибитин ханны булахты. Кыдьаҕы тиийэн ол сыһытан хайаан ним кыырдан бисаханатан хим бир бултаһып да биитини. Ол онно дьэ кини дьэ дьинээх таварыс диэн онно өрөмүтүм. Эр киһиэхэ доҕор диэн ынырык суолталаах оонньуур оонньуур. Ол иһин буллаһын онно киниэхэ билин мин смелая доверять диэхпин эптиибит. Өссө онно буллааны ол баанньалыын эмиэ тугунан үрэҕинэн устан иһэн луоккабыт тэстэн тимирэ сыһан онно дьэ мин мин ол сиһэ сиһэ хамсаабат кии мас охтаатар мас үрдэ сүүрүппүн бэйэм да билбэккэ хаалбын киһим кэнники кэпсиир буллааны луокканы маны устан иһэн кус да барар буолахты онно завал бөҕө мас охтуута муту киим бөҕө булла луокка эрэ тэспэтэх киһи баран истибит киим инньэр хаалаах олорон аны били маннык уоннер сорук борук булла Э, бурук сорук тиллэтэ. Анда алара тер муну мутук турарын ууга көстөөк булла. Абан локка дэннэй. Ким олох кара олох анны улахан анны же тугу тутта. Тестип түн тут дедим. Ким тутта. Аас тимирен тимирен диир. Тохтоо тохтоо диир. Ыныр көрдө. Ол үрэх ол төбө барам ду бөттө барам. Ол төбө бардахына би хатан туораабаппыт кэнники үтээми бөттө баабыла. Аны оны ол оччак оннук токуйду хэп. Манна бардахына бөттө бардахына би түгенник тиксиэхпит диэн. Аны сүүрүкпүт ары күүстээх оҕус була. Оны оҕустара нэмин аны Успедиэх суо диэн. Киһим олох маны ловко двухместный ловко маны олох имилле киэмай. Онтон көрдүм маны охтаатар мас паарты маннык быгар. Онно кэлэммит киһибин маннык тигистим. Киһим били мас үрдүгэр уже аллара түспэт буолла. Онтон бэйэм таххаммын били ол мас үрдүнэн локкабын уонна главное саабын диэн хаһытыыр этте хаабын. Кини хааты үһүгэ ама киһибин ханныттан тутан баамын соһон таһаарар булаан тык дык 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 соһон таһааран бааммыт олоруу уоскуйа онтон да Отен сиин өйдер сиин өйдер диэбитин сиин өйдер көстүбэт эһин Мэ кэнниги кыдьык тааны киһи була биле маннык ыксал ии момеҥҥа киһи мунан биэрэбит. Маата мин ону ол ыксаллаах момеҥҥа мин ана аны бу таарыһым туһугар диэн тына хаабыт туһугар токуйдууртаамын ыыры туһунан токуйдаабакка Урин киһи по жизни хэп ыдыр киһи инник токуйдаатаана кини дорогой булу диэхнин. Васябыт төрөөбүт күнэ буолбута. Ол онно була барыча баҕа санаабытын эппиппит. Ону хаам улахан баҕа санаабыт биһи үлэһиттэрбит аатыттан че самое главное доруобуйаны, дьолу, онно ыал буолар диэн бэйэ баҕа санаабытын эппиппит. Дьэ ол кэнниттэн Васябыт биһини ыал буолан эрэбин диэн соһуппута. Бу таптал иэйиитин эн Мин кэргэним Алена, уонна уолум Олег икки аҥардаах, Майга үс мүнүүтэ Куоракка сылдьарым билсиспиппит. Такси тохтото турдахпына Вася ровно тиийэн кэлбитэ. Кэпсэтэн ипситэн телефон номерин ылсан. Оттон дальше Сказка курдук ити барыта. Специально мыраннаах интип бэйбит. Ол мырааммытыгар тахан предложение оҥорбута. Специально хаамы хөбүлүүр ырыабын булбута. Онно олорон эппитэ. Все баайда. Ровно хаар түспүтэ Бастакы хаар дэ. Бастакы хаар. Олох ынырыктаах үөрүүлээх кэм биһи семьяҕа, биһи аймахха барыбытыгар бары үөрүү-көтүү баачабыт ыал буолан олохтоох бары соһуйан да хааллыбыт. Ынырык түргэнник свайба оҥорон аха бу бэбэһэс ноябка буолбута. Аха онон олох киһи барыта кэлбитэ свайбабыт эмиэ оннук же Вася бэйэтэ били энергичнэй били куруук күлэ-үөрэ сылдьар холор холоро биэхэс ол оннук же свайбата эмиэ оннук күргүөмнээхтик үчүгэй баайдык оргуйа маннык ааста. Эр киһи олоҕор дьиэлэниэхтээх, мас олордуохтаах инньэ, кэргэнниэхтээх, уол оҕонуохтаах инньэ барар дьэ. Ол оннук оттон билин дьиэлэниэхпин наада диэн. Биһигини бу дьиэ кэргэни холбообут Вася диэханына мин. Ол иһин улахан биһиэхэ суолталаах киһи бэйэтэ туспа. Билсиһиннэрбит киһи. Тоҕо мунньахтыыр аардахпытына, ыччаттар түмсэ аардахпытына бу эмиэ уопсай бииргэ түмсэммит, онно билсэн-көрсөн хараанан таптаһан диэн онтон уже билсэн-көрсөн барбыппыт. Ол тухары Вася билиҥҥи айыл аттыбытыгар баар. Так саатахпытына Вася диибит. Билигин кэргэнин эмиэ бэйэтэ туспа ыал буолан эмиэ дьыбаатык ыал буолан олорор. Эмиэ биһи киниэхэ билибит, кини уже биһиэхэ билэр, биһи уже опыттаах дьоннор быһыытынан эмиэ киниэхэ вопрос иһин хайаатаҕына эйэни эмиэ сүбэлээн этэн биэрэбит. Так куруук аттыбытыгар баар бэйэбит хайда эрэ дьиэ кэргэммит биир чилиэнэ курдук саныыбыт эмиэ. Балайгыттан доруобуйа Дьэ онно уларыйбатыгар баҕар. Сиртэн эмиэ элбэҕи эрэдэбит, күүтэбит, онтон бэйэтин салгыы таһайдаан, киһи быһыытынан чөдүк үүнэн, кэргэн, аҕа быһыытынан реализацияланаҕын өтөн этэргэ дылы бу орто дойдуга киһи кэлбит аналын толорор буоллаҕа дии. Бигэ туруктаах дьиэ кэргэн буолуоҕа диэммин мин олох Васяҕа эрэнэбин. Дьолу бэйэн бу үлэлиир үлэҕэр өссө да үрдүк ситиһиилэнэн ис, туох баар үөрэх кэллэҕинэ үөрэххэ барытыгар үөрэнэн ис, уонна то дьиэ кэргэҥҥэр барыларгар ийэлээх аҕаҕар, куруук эйигин өйүүр дьонноргор, табаарыстаргар барыларгар оттон дьолу, доруобуйаны баҕарам этэ. Баҕарам этэ доруобуйаны кытаанах семьятыр үчүгэй буолун барда. Үчүгэй олордунна, оҕолоро доруобай буолун. Туочахмын. Үөрэхтээх буол. Тапталы. Кэрэни. Ыарытын тулуйан алдьархайын ыччакка бу ис дууһатыттан көмөлөһөн бу бэйэтин улууһун туһугар сүүрэр-көтөр аҕай. Онно олох ол иһин олох оҕобуттан олох киэн туттабын. Инникитигэр дьиҥнээх аҕа киһитэ маннык буолуохтаах диэн бэйэм модель оҥороммун оннукку дулуһаатым.